Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen, wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan daut ieescht Tiet doatoo es. Galata 6, Varsch 9. Hia fang ekj aun met een Kjreetdeech un ekj woa hia daut Rezept een bät äwasajen, waut ekj hia aules mank doo. Ekj doo vea room temperature Eia un een haulf Kuffel jeschmoltnet Botta, een dree Viedel Kuffel Zocka, un een Kuffel Malkj un een Viedel Kuffel Wota un een haulf Kuffel Sourdough Starter un een Teeläpel Vanilla un dree Viedel Kuffel Mäl un een kjlienet bät Solt. Un dan doo ekj daut bloos derchenaunda rieren un dan fang ekj soo mau fuaz aun, Crepes to moaken. Dit jeft soo bie 10 to 15 Crepes. Okay, hia haud ekj uk wada eene Idee, eene gaunz utwendje Idee. Ekj proow dan to mäten, oba soo aus jie kjennen seenen, ekj jäw hia opp. Ekj doo bloos onen measure cup, soo ekj doo bloos selfst. Soo ekj deed hia Mac Sauce moaken un gaunz onen mäten. Een kjlien bät Mayonnaise, een kjlien bät Ketchup, een kjlien bät Mostaza un een bät Paprika un onion salt un garlic powder. Un dan deed ekj noch een bät Pickles fein schroden un dan daut doa opp mank. Soo daut es eefach soo Big Mac Sauce. Un oba waut ekj deed moaken hia, woo jie wada de Lenj seenen kjennen, ekj deed Big Mac Tacos sent daut, waut ekj moaken deed. Daut wia soo eene Tortilla. Mank daut Fleesch deed ekj uk rein bloos Solt un Päpa mank. Nuscht nich besonda. Nuscht nich irjentwaut Besondret waut ekj deed. Bloos Solt un Päpa. Un dan deed ekj daut Fleesch opp de Tortilla soo daut nopp schmäaren. Un dan enne Paun broden, bat daut goa wia. Un dan, jing latst, woo jie seenen kjennen, dan deed ekj bloos een bät Cheese nopp. Un dan, wan dee dan ieescht goa sent un daut Cheese ieescht jeschmolten es, dan deed ekj doa noch een kjlien bät Saloot nenn. Un dan haud wie Big Mac Tacos. Ekj haud dit jeseenen äwa Lynette Yoder äa Video, daut see sikj soo moaken deed. Un ekj sach daut een poa Mol aun Pinterest, daut doa soone Ideas wieren. Ekj docht soo, you know what, ekj woa dit proowen. Un ekj woa daut filmen. Soo, wie haben daut soo jejlikjt, ekj jleew, ekj woa eene Tiet fresch dit moaken. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I'll follow only golden, golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden, golden, golden things. Walk up the river by my sun. Feet step over splinters of the moon. Golden, I'll follow the golden, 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 golden things. Gold birds. Soo, ekj hab de Muffins hia nu enne Plot nenn. Un nu well ekj dise Paun een bät heet moaken. Dise deit nich aunbacken. Un dan well ekj dee doa nenn un dan toodakjen. Un dan es daut 4 Minuten von eene Sied backen. Un dan de aundre, un dan noch eemol 4 Minuten aun de aundre Sied. Bloos nich too hastich backen, daut dee vebrennen, bloos daut dee schmock goa sent. Hia felt mie daut bie, daut dise English Muffins noch 20 Minuten gonen musten, ea eena dee backen deit, ea eena dee enne Paun nenn deit. Soo, daut es waut ekj haud jedonen. Ekj haud ieescht mol tojedakjt un loten 20 Minuten gonen. Soo, nu sent 4 Minuten om. Nu well ekj dee aundreien. Ekj jleich en miene Grupp es nich met Iesane to rieren, oba dise aundre, like, waut sellen schaufen. Dee sent soo sea glatschich. Wie dee met de Henj schaufen, bruck ekj nich. Soo, nu noch eemol 4 Minuten backen. Okay, soo, ekj haud mienen Timer aun fa 4 Minuten. Un nu woa wie mol seenen, aus dee woaren goot sennen. Un sent schmock jebackt von dise Sied. Ekj woa von dise Sied noch eemol een Stootje. Bloos soo, daut ekj mie secha sie äwa, jo, daut et von bennen fein goa woat sennen. Kjlienet Stootje. Soo, ekj jleew, dise sent nu goa. Wow, yes. Ekj dee meist een bät too lang. Daut een bät heet. Ekj jleew, ekj woa daut een kjlien bät läaja schruwen. Doa. Un hia hab ekj nu aunjefongen een Kuakendeajch aunrieren. Hia es sourdough starter benn un olive oil. Hia es witta Zocka un bruna Zocka. Soo aus dit direkt daut sajcht daut Rezept. Un ekj doo daut vondoag mol fein, soo aus daut Rezept sajcht. Un dit es daut Mäl un Korneel. Un hia sellen nu twee Eia mank de Zocka un twee Eia Jielet. Soo, wan daut ieescht toopjerieet es, dan hia noch brun jebrodna Botta mank disen Deajch. Un dan daut aunrieren un dan woa ekj daut een Stootje stonen loten un dan woa ekj dän backen. Ekj haud een Deajch jemoakt fa soon sourdough bread, soon de runde Loaves. Un dit es mien latsta stretch waut ekj doo. Ekj haud de aundre nich jewäsen. Oba doa sent soone von junt, dee weeten nich, woo ekj dän stretchen doo. Ooda jie haben aul soo väl jefroacht, woo ekj dän stretchen doo. Soo, ekj woa met wiesen, woo ekj dän Deajch stretchen un fold, stretchen folds doo. Soo, ieescht doo ekj disen wajch, de Kaum. Dan doo ekj dän soo dit utdreien. Dan drei ekj dän rom. Dan de aundre Wajch uk krakjt soo utdreien. Un dan doo ekj noch eemol soo dit. Von aun de Sied. Hee, seenen woo fein dis Deajch aul loosloten deit von de Kaum. Like, dit deit sea schmock. Un dit wia noch denna Deajch. Soo, dit es, ekj jleew, mien latsta fold. Soo, jie kjennen seenen, ekj doo ieescht eemol disen wajch. Un dan drei ekj de Kaum rom, doo ekj noch eemol disen wajch. Un dan doo ekj noch von aun de Sied. Soo, et sent vea. Vea rounds. Vea folds en een round. Soo, ekj doo dree rounds. Dree to vea rounds. Vea mol, wudd ekj mol sajen. Un ekj hop, dit es nich confusing. Ekj doo dree, vea mol folding. Hia, hia, hia un hia. Un dan oba dree rounds. Daut es dree mol soo daut. Soo jo, ekj hop, daut moakt Senn. Hia hab ekj noch eene Kaum. Dit es een bät dikjra Deajch. Dit sent twee veschiedne Deajchs. Krakjt äwa een bread, oba twee veschiedne Deajchs. Un ekj hab emma een bät Wota. Ekj doo miene Henj naut moaken met Wota. Dan wan ekj dise stretchen doo. Soo. Jo. Jie woaren fuaz seenen, daut deit een bät schwanda rakjen. Dise, dee es een bät schmaul, soo ekj woa bloos en de Städ romdreien, daut es dit, woa ekj bloos en de Medd noch eemol. Bloos en de gaunze Medd. Daut es dit. Soo. Alright, hia sent de English Muffins. Mie sitt soo, dee sent turned out very good. Un nu woa ekj mol een opmoaken. Dee sajen, see doonen met eene Gaufel enne Städ met Massa. Un krakjt nu jrods woa ekj daut mol proowen. Un mol seenen waut wie hia bennen finjen. Aus wie hia räwen Deajch finjen, ooda. Wow, dit schauft je bloos wunda krakjt. Maun, dee sitt schmock fluffy. Hia nu daut een bät em Toaster nenn reeschen, nu Botta nopp schmäaren. Ooh, yum. I think that would be good. Dit sent sea schmocke, bluesje English Muffins. So, yeah. Nu sie ekj excited. Nu well ekj jlikj bloos een Stekj to äten. Fa krakjt nu. It's meist Meddach, but yeah. Nu sie ekj done met dise. Okay, so mie haft met junt noch een kjlienet Rezept to sharing. Dit es sea simpel. Dit es bloos Botta enjerieet met een bät Espresso. So dit nant sikj coffee spread, I think. Dus daut es dan met Botta un Espresso Shot. And then een kjlien bät icing powder. About a tablespoon. Okay, so nu woa ekj hia some of this. Ekj well daut nich, wan et too heet woat. Daut es noch nich gaunz aufjekjeelt. Oba ekj woa weens. Ekj jleew, ekj woa nich daut, ekj woa mol met bowen Shot. Veleicht es dit. Un dan, woa wie seenen. Oh, mie felt väl happy. Daut woat mau een, woat daut nich, wan et een bät woam es, wan de Botta es een bät kolt. Un soo es dit, nu woat et mau hia een Stekj jewacht, bat et, I guess, room temperature es. Un dan daut fein aunrieren met dit. Ekj woa een kjlien Stekj wachten. Okay, so nu hab ekj dit gaunz enjerieet. Dit es eefach, dit es sea, sea fein toom oppschmäaren. So, eena mott werkjlich wachten, bat de Botta fein room temperature es. Nich en de microwave nenn, daut es nich eene feine Idee. So, dän leewa loten room temperature woaren. Un ekj well mie daut hia een Komkje nenn, soo daut ekj daut kaun ieescht opp saten, doa een Plastik äwa or something. Un dan hab ekj hia soo coffee butter. Ekj doo noch een kjlien bät Honnich mank, daut hab ekj nich mol jewäsen. Bloos von onjefäa. Hia es kjeen specific recipe. Bloos von onjefäa kjenn jie dit moaken. Un et schmakjt soo scheen. Ekj doo icing powder. Un ekj jleew, daut näakjste Mol woa ekj bloos Honnich. Honnich un coffee or espresso. Met espresso shot. So, there you go. Hia hab wie ons Oppschmäarsel. Coffee butter Oppschmäarsel. wan ekj dise Loaves ieescht jeshaped hab, dan lot ekj dee hia lijen fa noch eemol 20 Minuten, daut dee een Stekj kjennen opp dän Countertop gonen, un dan doo ekj dee en de Baskets nenn un dan em Iesschaup nenn overnight, un dän näakjsten Dach zemorjes doo ekj dee dan backen. Okay, so wie hauden ons von Thrive Market waut jekoft. Dit Video, dee, ekj doo nich sponsoring met dee or anything. Ekj well daut hia bloos opmoaken. Un junt wiesen waut ekj mie jeordert haud. Ekj weet, dee doonen en Deel, dee doonen sponsoring emma met dise Company. Oba ekj doo nich. Ekj doo bloos vescheenjen, dise Box hia opmoaken. Un junt wiesen waut ekj jeordert haud. So, yes, wie hia mol nenkjikjen. Ekj weet, daut es best soon Stuff waut eena sikj enne Stuaren kaun kjeepen, especially en Target. Ekj jleew, yes, Target Stua haft een Deel von dise Products waut Thrive Market deit vekjeepen. Oba ekj well nu von krakjt doa jrod von dee Company online. Un ekj werkjlich nieschierich waut daut woat aules sennen, ooda waut daut woat jlikjen. So, nu hab ekj. Wow. Dit wieren dee free chocolate bars or whatever. Un ekj kjrieech een free gift, wan eena daut oppsigned. So, ekj deed oppsignen. Cinnamon chips, peanut butter, soon bruck jie eena anyways, sunscreen. Ekj woa daut hia bloos aula rut un dan woa jie daut bäta seenen, soo Stoff, wan ekj daut doa scheen hab. Dit es aules waut ekj jeordert haud, or maybe not even aules waut ekj ordering deed. Ekj kaun mie nich besennen daut ekj dise jeordert hab. I don't know. Mie sitt soo, dit sent fa kjliene Kjinja. Ekj weet nich. Wuarom sent bie onse Kjinja, dit sent oba soone Puffs, fa soone kjliene Kjinja waut noch nich kjennen kjrieen. Ooda Täne haben, wudd ekj mol sajen. Anyways, mie es daut endoont. Wie woaren dit aula upäten. Oh, churro strips. Okay, dit saul soone Churros schmakjen. Anyways, Mexican shortbread. Dit lijkt soone kjliene Kjukjes. Un Nudlen. Un sent dise, waut ekj, sent en Target jeweenlich uk to kjeepen. Un ekj haud een poa soone Protein Shakes jekoft. Ons Nikki deit soo Protein Shakes drinkjen. Un een Pakje Leos. It's instead Oreos. Dit sent dee free chocolate, peanut butter un cocoa powder. Daut bruck jie eena emma. Un ekj jleew dit cereal. It's like the real cacao. Un een Pakje soone Lily's baking chips, chocolate, dark. Ekj saj dark chocolate chips. Un Solt. Solt bruck eena uk emma. So, yeah, that's the order. Cranberries. Soone, dit sent nich jedräajde. Ekj docht, daut wudden gaunz jedräajde sennen, oba daut sent een bät soone Gummi. Wie woaren eemol seenen, woo wie dit jlikjen, woo wie oppbruken. Dit Sunscreen es nich soo stoakj, daut es mie een bät schod. Jo, daut es nich soo stoakj, but daut woat weens aul schaufen. Yep, that's it. Hia wia et aul diesta, bat wie dise Kuaken nich backen deeden. Ekj haud dän lenja stonen jeloten aus waut ekj sest wull, oba ekj wia soo drock jewast äwa Dach. Un ekj docht soo, onse Mackenzie, dee enjoyed daut soo halpen. Ekj docht soo, aus dan haud wie Tiet, dan wudden wie ons Tiet nämen, dan wudden wie toop Cookies backen. Un see haft daut soo utjenutzt, see jlikjt daut soo. Irjent soo waut aus daut met Deech schaufen, ooda Cookies, ooda, jo. Anything waut doa Deech es. See jlikjt soo, ekj jleew, see haft daut een kjlien bät aus ekj. Met Deech schaufen, daut jeit scheen. Jeit mie bäta aus Moltieden moaken, solte Moltieden. Ekj jlikj to cooking, mie jeit uk nich schlajcht. Oba ekj jleew, backen, daut jeit mie scheena. Irjentwaut backen. Nu besonda irjentwaut fresch, met irjentwaut fresch aunfangen. Fresch to experimenting. Daut es met sourdough. Daut jeit mie soo scheen. Un any new recipes or niee recipes proowen, daut ekj doo daut soo enjoyen. Un soo aus ekj aul jesajcht hab, dit es Recipes waut ekj sharing doo, dee woaren en de description box sennen. Ekj woa lota wiesen, wua de description box es. Wesse von junt, jie kjanen daut nich soo väl, jie weeten eenjemol nich, wua de description box es. Es daut, kjenn jie daut veleicht een kjlien bät bäta seenen un weet jie veleicht een bät bäta, wua jie sellen hangonen un aungonen, toom kjikjen, wua de description box es. Hia doo ekj disen Deech een bät beschnieden, ea ekj dän backen doo. Daut es aul de näakjste Dach zemorjes, wua ekj dän bread backen doo. Un de Plot waut ekj en de Bak hab, de cast iron Plot, ooda daut es noch mau een kjlien bät aundre Plot aus eene cast iron Plot, oba ekj woa dän Link fa daut woa ekj uk en de description box loten. Ekj jlikj de Plot sea. So far, met dän bread vesto ekj mie doa noch nich soo rajcht met. Daut saul soone Plot sennen waut een bät aus een Dutch oven es fa de bread. Ekj mott dan bloos eene Plot Wota nämen. De Bak mott dan schoof hecha jeschrowen. Ekj doo miene Bak jeweenlich bie 500 Fahrenheit, waut ekj doo schrowen, toom dise breads backen. Oba ekj doo sea lieren. Ekj sie noch sea aum Lieren met de Plot. Oba jrod soo aules backen, daut dee dolla runtom jlikj dunkel woaren, wan eena de Plot doa bennen haft. Ekj näm dee doa never rut. Ekj lot dee doa emma bennen. Mie haft daut vondoag met mien Broot nich soo jejlekjt aus ekj wull. Ekj deed dän vondoag enne Bak. Bloos enne Bak backen, wiels ekj haud eene dikje Plot, oba ekj haud nich heet jenuach daut Wota nenn. Nu sach daut Bread nich soo aus daut saul. Dit es mie nich goot. Dee mott hia schmock oppjeräten sennen, nich bloos oppjerajcht. Dee mott schmock oppjeräten sennen. Dit wia mie bloos nich goot. Oba dee schmakjt sea, sea scheen. Dit es waut eena von bennen sitt, soo aus jie aul seenen kjennen. Wan ekj dän oppschnieden deed, dee sitt sea, sea schmock. Oba mie es daut nich goot, soo aus dee von buten sitt. Oba disa schmakjt sea, sea scheen. Soo, een bät Broot met een bät Honnich. So good. Freschet Broot met Honnich. Daut es daut scheenste. Okay, so ekj hop, jie haben dit Video enjoyed. Ekj hop, jie haben some Rot jekjräajen, or some, jo, daut een Säajen es, irjentwoo, ideas, irjentwoo. Un ekj hop, jie proowen de Rezepten. Ekj jleich de English Muffins sea. Daut Botta, daut Coffee Butter, waut ekj hia noch deed, een kjlien bät sharing, or, jo, ekj weet nich, daut wua ekj daut addieren deed. Daut es sea, sea simpel jedonen. Oba daut schmakjt scheen aun de English Muffins, dee em Toaster nenn, dan daut doa nopp schmäaren un daut äten. Ekj docht noch soo, ekj wudd hia fa junt proowen, oba jie kjennen daut een weinich schmakjen. Jie weeten een weinich, woo mie daut schmakjt. Wan ekj daut noch soo sea saj, nu, daut schmakjt scheen, oba ekj jleew, daut es daut baste, wan eena daut selfst proowen deit, nä? Oba jo, ekj woa dise Rezepten uk wada en de Description Box loten. Ekj jleew, junt halpt daut mea, aus wan ekj daut hia bie dän Screen loten doo. Nu hia see ekj daut soo en de Comments, waut jie haben jeloten. Daut jie jleichen daut aula, wan daut kloara to seenen es. Un jo, dan, ekj woa hia een kjlienet Enjstje loten, wua de Description Box es. Ekj weet, väle von junt weeten emma nich, wua de Description Box es. So, ekj woa daut hia loten, daut jie kjennen seenen. Un dan, doa bennen woaren de Rezepten dan sennen. Dee sellen doa sennen. So, wan dee doa met eent nich sent, dan halpt mie bloos denkjen, wäajen eenjemol vejät ekj doavon. Oba jo, ekj hop, jie haben dit Video jejlikjt. Ekj hop, jie enjoyen Videos like dit, dise. Un jie kjennen uk wellich mie en de Comments weeten loten, woo von de Videos jie wudden jleichen un waut jie fa Froagen haben. Un jie kjennen dise Videos sharing. Un waut emma jie wellen, wan jie dee jleichen, kjenn jie daut Dumen no, wan jie dee nich jleichen, dan no rauf. Woo emma junt daut leefste Hoat jejankat. Yes, anyways, dit es aules fa dit Video un ekj wensch junt Gott sienen rikjen Säajen opp waut emma jie doonen, wua emma jie sent. Opp Wadahieren. Bye.